No problem. La ilaha illallah. Pa Modou. Okay, saayiŋ m be kuwolu start la one after the other. One after the other. So, i ko, moo jamaa bi jee, because moo ko n ye ko i si a ɲininkaa wo la, Pa Modou is a UDP propaganda journalist. One, Lawyer Darboe, a ka wo le invite baake. Yes. Ɲiŋ kamma la to sell the agenda of UDP. You understand? And then meŋ be keriŋ is a UDP platform. One, ite bi jee le, Lamin Konate bi jee le. I ko, meŋ be keriŋ niita faŋo, i ka propaganda ke UDP le. Ite ye muŋ ne fo? Well, a baraka baake, biriŋ m bi naa jaŋ ŋa ɲiŋ laa ɲiŋ na le. Because n taata daa wo daa fo ɲininkaaroo si ke ɲiŋ kuwo la. M be moolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la, minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuwo ɲininkaa. Bari niŋ i ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ jayi, i ko ɲaadii ɲininkaarilaa, a be kuu koyi ɲinoo la. A be kuma koyi ɲinoo la. So, ɲininkaaroo ka ke kuu fula le kamma, doolu bi jee, wolu ye ɲininkaaroo ke le, i ye i la conclusionoo dadaa i pareeta. So, wo le Pa Modou ye feŋ wo feŋ jaabi, wolu maŋ laa wo la koteŋ. The preconceived hate le mu wo ti. Yoo, so doolu bi jee, wolu be ɲininkaaroo la ɲiŋ kamma la ka kuma koyoo moyi. Pa Modou mu professionaloo le ti. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, nte ŋa n faŋo je media dookuwo kono, nte la media dookuwo datita ɲaadii le? Ka n ka taa karambuŋo to. 1992, there was an election. Well before, yes, 1992, chieftaincy le keta Brikama. My dad, miŋ ye a loŋ ko wo le mu now the alkaaloo. Wo le mu Brikama la alkaaloo. Wo le mu the former chief ti, Bakary Santang Bojang. Bari bii, ate le mu Brikama la alkaaloo ti. N na dad loŋ. Wo loota le, because it's like one family le loota, i be ɲoo saboo la karte ɲinoo la. I ye a understand? So, i be a je la ko, doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo mu n na granny le ti, late Karamo Banna Bojang. So, i ka a je ɲinnu biriŋ loota, nte, I was working with Wasa Janneh. Wasa Janneh. Wasa Janneh le nte intro. Wasa Janneh is not a journalist. Bari, komiŋ dindiŋ, recording kuwo diyaata n ye le. So, Wasa ka miŋ ke, a si a fo, a si recorder dii n na. Bii nte de. Bii nte, a si recorder dii n na, n ka meeting-olu record. N si ɲiŋ meeting doo record. Ŋa bo ɲiŋ to, ŋa taa wo meeting doo record. Niŋ n naata ŋa a bee hand over Wasa yaa. So, i ka a je ko ɲiŋ campaign teamoo, wolu ka sii, i ka i lamoyi ɲiŋ doolu ye miŋ fo, so that they have their base on. Because wo waatoo faa niŋ mama le be ɲoo la. N ko mama, i ko no, ntolu be laa la n faamaa le kaŋ. So we were doing this for... So atelu laata ali faa kaŋ. Ntolu laata n faa kaŋ. But niŋ i naata a jiibee kabiriŋ wo waatoo miŋ ye n inspire, because n ka taa French school le. There is a Senegalese top journalist, i ka a fo miŋ ye Amadou Mbaye Loum. Amadou Mbaye Loum. Mbaye Loum. Moo dindiŋolu te a loŋ na saayiŋ, bari moolu minnu ye a loŋ ko Senegal, ɲiŋ temboo to minnu ye a loŋ ko they happen to listen, itelu be a loŋ na m be jumaa le la. Amadou Mbaye Loum keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye nte inspire le a lot. Niŋ, because waatoo Gambia maŋ television soto. M bee ka Senegalese TV le jiibee. So, nte duŋ, at least, kumoolu i ka minnu fo, n ka doolu moyi jee le. I ye a understand? Waatoo m bi taa kaŋ primary school. So, wo ye n inspire, n ka a fo n faŋo ye ko nte, fo ŋa ke ko ɲiŋ be ɲaamiŋ. Pa Modou, ɲiŋ meeta. Fo ŋa ke ko ɲiŋ be ɲaamiŋ. I ye a understand? So, n naata, to come to your questions. Moolu miŋ ka a fo Pa Modou UDP le. I ye a loŋ duniyaa, moo bee, people have their say. Yes. Fo i maŋ a loŋ moo doolu sotota le bii, minnu ko Barrow be APRC le, janniŋ Yaya Jammeh be bo la jaŋ. Wo bee ka fo le. Wo bee ka fo le. So people have their say. But nte ŋa miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko nte am a professional. Anduŋ n na platformoo ŋa a loo miŋ kaŋ, biriŋ m be radio apply la, ŋa a apply le ko am a media personnel. Anduŋ kabiriŋ struggle faŋ be keriŋ against Yaya Jammeh, nte buka kaŋo laa Yaya kaŋ. Because n ka miŋ fo moolu ye waati wo waati, wo le mu ɲiŋ ti ko this is the job I'm doing. Anduŋ nte maŋ buŋ raakiroo noo, n maŋ senoo, n maŋ baraka noo wo to. Anduŋ n te pentiroo ke noo la. Anduŋ n na safeeroo fanaŋ n te compete noo la. Bari n si miŋ ke noo, wo le mu to be on the radio, ka radio dookuwo ke, wo le be ke la for the rest of my life. So this is why ŋa ɲiŋ platformoo ɲiŋ, kabiriŋ, because ŋa a dati jaŋ ne. Nte bi jaŋ, m be nuŋ Daily Observer le. Moolu minnu ye a miira, i ye a loŋ moo doolu, i ye a loŋ, doolu bi jee, wolu ye Pa Modou loŋ 2016 ne. Doolu bi jee, wolu ye Pa Modou loŋ 2020 le. Doolu bi jee kabiriŋ arrest Faraba le ye a loŋ. Doolu bi jee kabiriŋ n na last arrest o 3 years jot na, waatoo le itolu ye Pa Modou loŋ. Nte journalism start Daily Observer. Karannaalu siyaata Daily Observer, moo jamaa le be n lamoyi kaŋ, Lamin Cham be n lamoyi kaŋ ne, Musa Sedi Khan be n lamoyi kaŋ ne. Daily Observer former, Sirif Senior be n lamoyi kaŋ ne. Nte be Daily Observer 98, 99 up to 2000. 2001 ne. Nte naata Daily Observer, because n ka miŋ ke, n ka fenkoo le safee, how to call it, opinion column. Komi, you know, niŋ n ŋa feŋ je doroŋ n ŋa a safee. N ŋa a kii. Bari i la miiraroo fo moolu la miiraroo? No, n na fansuŋ miiraroo. Miiraroo, ok. N na fansuŋ miiraroo. Ok. So, luckily, i ye n na feŋ kiliŋ, feŋ fula publish. So, luŋ doo bi jee, n na brother miŋ keta Sirif ti, Sirif ko n ɲe n kana French column le yele. Because he didn't know that ko n taata French school. Sirif ko n kana French, because Sirif waatoo ɲiŋ What's on Gambia, What's on Gambia, Daily Observer la column loŋ miŋ ye a loŋ ko Sirif Bojang ne ka a taamandi noo before becoming editor in chief. So What's on Gambia started at Daily Observer? What's on Gambia, Alieu Khan was the, ate le mu nuŋ anchor ti What's on Gambia. Wo le ye a tinna, a maŋ wo fo n ɲe, bari n na miiroo to aniŋ n na suggestion o, wo le ye a tinna a ye a page o maintain on the social media, What's on Gambia, because What's on Gambia mu Daily Observer la column le ti. So nte la duŋ ɲaa Daily Observer, n taata translation o la, because muŋ ne ka ke, you have lot of Senegalese here by then, even now. And you have a lot of francophone le soto jaŋ, ɲiŋ Lebanese olu, they are francophones, and Guineans and so forth. So Daily Observer ka miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko i ka story minnu ye a loŋ ko i ka i publish during the week. On Friday, ntolu wikoo bee, komi tili wo tili niŋ story publish ta, n ka top story taa le ŋa i translate into French. Nte niŋ moo fula le be dookuwo la, minnu ye a loŋ wolu le mu n na keebaa ti. Sehu Bah be wolu kono la aniŋ late Sheikh Kanute. I ye a je le. So n ka wo le taa, n ka translation o. So n tarata jee, n be wo le la. Bari n bi jee luŋ doo, n taata Casamance, n naata ŋa story publish ko MFDC rebels apprehended with Gambian identity cards. That was in 1999. 1999. Biriŋ ŋa wo, no, that was in, yes, 1998. Ite le wo publish noo? Nte le wo safee ŋa publish. That day, by then Saria Ceesay, wo le mu managing director ti. Sirif le mu editor in chief ti, Sirif Bojang. That was in 1999. Biriŋ ŋa wo publish, that very day, Ala la mansabaayaa to, paper maŋ moolu sii, because it's a human interesting story. And Yaya Jammeh bi jaŋ, you know, lot of allegations loŋ ko i ka ID cardolu dii rebelolu la le. So nte naata wo evidence o soto ŋa a safee. Then from there, Saria ye Sirif kumandi, a ko a ye jumaa loŋ ɲiŋ Mister Bojang ti, Pa Modou ti? Sirif ko a ye n doomaa loŋ, bari ate be French section ne, itelu le ka translation o to. A ko a ye no, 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 n lafita a kii la Casamance le. In fact, n be a staff la le. So luck naata wo le ɲaama. So i ye nte la the very day, i ye n na kuwolu topatoo. Yeah, Pa Modou la kuwolu siyaata. The very day. Wo le ye a tinna moo doo ko n ɲe Pa Modou mu rebel ti. So the, i ye a loŋ ɲiŋ story la ti. So the very day n na kuwolu topatoo, wo soomoo n taata Ziguinchor. So n taata Ziguinchor, niŋ ŋa story je jee, waatoo, you know, emailolu maŋ daliila baake. Emailolu be, i maŋ popular baake. So niŋ nte le ka a safee n buloo la le ŋa a fax, a ye naa naŋ Gambia. So i si a je Daily Observer ye a publish. So n be wo le la, then Ansumana Mane la revolution o naata. Then n na domain ɲiŋ extend ta saayiŋ. Saayiŋ n be based-riŋ Ziguinchor le. Under Daily Observer, itolu le ka n na buŋo joo, itolu le ka allowance o dii n na with a salary. Nte every month le n ka naa jaŋ ŋa n na salary taa ŋa muruŋ. So n ka taa Guinea Bissau fanaŋ monitor. Like, niŋ n taata month janniŋ n bi naa, every month n ka make sure le ŋa taa Guinea Bissau twice, so that ŋa story fanaŋ collect naŋ. So it's just like sub-regional correspondent. So wo le ye a tinna a maŋ start miŋ be keriŋ. Sub-regional correspondent. Back to the main question. Pa Modou is a UDP propaganda. UDP propaganda, yes. N maŋ ke, I can say that ko n maŋ ke UDP propaganda. Bari bii, Gambia jaŋ, Muhammed, hani i futuu musoo, i ye miŋ futuu, kabiriŋ i be a futuu la, UDP maŋ a kalamuta. Suutoo niŋ a balanta, i si wuli i ye chiffre baa ke ko bari UDP le, UDP ye moolu toora, n na musoo balanta n ɲe. Hani i la musoo balanta. Hani i futuu musoo. Ŋa ɲiŋ fo le in a context. I ye a loŋ UDP tooɲaa itolu loŋ majority ti. Anduŋ i naata ke parti le ti miŋ ye a loŋ ko i fintita le, Suruwaalu ka a fo i ràññee. I fintita le, muŋ ne ye i fintindi, wo le mu the struggle against the dictator. M bee ŋa a loŋ ne dictatorship le be nuŋ jaŋ. M bee ŋa a loŋ ne ko many are called, but few wo le fintita. Tooɲaa loŋ de, moolu ka a fo le ko Gambiyankoo bee mu victim le ti. Bari victimoolu be ɲoo ɲaato le. So that doesn't mean ko ŋa UDP m be wo le to. Anduŋ m be wo le faasaa kaŋ. As far as I'm concerned, n na platform o is neutral. President Barrow, janniŋ a ka ke president o ti, bii itelu le ka a fo Pa Modou be UDP le, NPP. Most of the time. President Barrow, ŋa how many interview le ke ate la? Janniŋ a ka ke president o ti, ŋa a interview le three times. Janniŋ a ka ke mansa. Janniŋ a ka ke, biriŋ UDP ye a taa luŋo miŋ na, ka a ke flag bearer ti. Because waatoo Gambia tooɲaa loŋ, every majority lafita Yaya ye bo jee. Especially waatoo nte be diaspora le, nte be England le. Ntolu be diaspora le, n ka miŋ moyi diaspora, minnu faŋo be ɲiŋ bankoo kaŋ konoto, i buka a moyi. Because information o muŋ ne mu, a maabota le. GRTS play a very crucial role ka moolu neenee. Anduŋ we understand, niŋ n ko GRTS, a maŋ ke ko moolu miŋ be jee bii. But GRTS as a building, as an institution, niŋ ŋa wo fo, a ka kuyaa doolu ye. I ye moolu mislead baake le in terms of information. So this is why ntolu loota ka information o bondi a ɲaato. Bari wo ɲaa wo ɲaa, UDP be wo kuwo miŋ bee la, nte moolu ko nte mu rebeloo le ti. Because muŋ ne keta, UDP hani wo waatoo, niŋ ŋa helloo je jee, n ka a fo le, fo doolu ka n kumandi ka a fo kana moolu la keloo tiɲaa, Yaya Jammeh bi jaŋ, hani jee, n ko yes, but we need to be factual. Bii, jumaa le ka UDP, niŋ i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ right, jumaa le ka a fo miŋ tambita nte Pa Modou la? Mu fo moolu buka n niŋ UDP nkoolu moyi beŋ na waatoo doolu, UDP nkoolu minnu ye a loŋ ko, i ye a loŋ niŋ kafoo siyaata, fo i ye wo expect jee. Doolu Pa Modou, niŋ kafoo siyaata, a maŋ ke promotion o la baŋ? Promotion o? No, it's not a promotion. Nte, I'm not, i ye a loŋ, nte la promotion o miŋ ti, tooɲaa kesoo. Niŋ tooɲaa naata, m be tooɲaa, because i ye a loŋ nte la journalism be ɲaamiŋ, ŋa n faŋo je le ko I'm different. From others. From others. M be nte faŋo la jeeriɲaa la. M maŋ a fo moolu ye n je ɲaamiŋ. Bari nte faŋ ŋa n faŋo je ɲaamiŋ, ŋa n faŋo je le ko wo le koyita. Haa, wo le koyita nte ma. I ye a loŋ hadamadiŋo miŋ koyita ite ma. Because n ko ŋa tooɲaa fo, miŋ be keriŋ ŋa a fo wo ɲaa. Exactly. Ite ye miŋ miira nte la, ite si a fo noo le ŋa a miira ite be teŋ ne, bari a tara i ye miŋ miira i maŋ wo fo, i daa ka miŋ fo doroŋ, i ka wo le fo n ye, bari i ye miŋ miira sondomoo kono i maŋ wo fo. Wo mu tooɲaa. Yoo, nte duŋ, ŋa miŋ miira n faŋo ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, n na journalism is different. Anduŋ n na journalism is unique. Kaatu ko muŋ ne mu, bii moolu wulita le i taata journalist karaŋolu la. I taata university baalu to. Wo le ye a tinna waatoo doolu n ka a fo i ko, tooɲaa loŋ university taa siyaata. University taa diyaata le. Bari i si a loŋ i ka taa university jumaa le to. I ye a loŋ university be i karandi la kuu jamaa le. Bari kuwo doo bi jee, there is no university in the world miŋ be i karandi la wo la. Komi ɲaadi? I la wuluulaalu le ka i karandi wo la. Waaw, only you learn them domestically. University, i si i karandi duniyaa ka taa ɲaamiŋ, journalist ethics and so forth. Bari niŋ a naata daajikoo la, university te i karandi noo la daajikoo la. I la wuluulaalu le ka wo daajikoo duŋ i koto kabiriŋ i be dooyaariŋ. Morals. Nte, niŋ i ye Brikama ɲininkaa, moo bee ko Pa Modou faamaa koleyaata le. N faamaa. Moo bee, moo wo moo ye n faamaa loŋ, i ko a koleyaata le. N faamaa ye ntolu taamandi wo koleyaa le la. So, miŋ ye a saabu n ko n na journalism is different. Because nte, ŋa Ala loŋ ne. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Ala be keriŋ ne. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko a maŋ ke tuluŋ ti. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko m bee be labaŋ na ate le yaa. So i ka a je ko, niŋ n taata n ko Gambiyankoolu ye ko m mu journalistoo le ti. Muŋ ne mu journalism ti? Ka kibaaroo kensuŋ. Kibaaroo taa, ka a janjandi. Journalism siyaata le. Bari n si a fo ko ŋa a kensuŋ, ŋa naa a janjandi moolu kaŋ a ɲanta futa la waatoo meŋ. Wo mu dookuu baa le ti. Walla i ye a taa ɲaamiŋ, Kana feŋ talaa jee, kana feŋ lafaa jee. Niŋ miŋ ɲanta janjaŋ na, kaatu kuwo fanaŋ doo bee taata, a bee buka janjaŋ noo. Kuwo bee doo taata. Wo le ye a tinna i ko, kuwo doo futata daa la, a maŋ ke footaa ti. Anduŋ jaloolu ka a fo le ko, kuu bee lonnee fisa kuu bee foo ti. I ye a understand? So nte loota n ko n be ke la journalist o ti, ŋa tawo le tandi Gambia. Foloo foloo, janniŋ n be a fo la, because muŋ ne journalist yaa ti, wo le mu i be ke la impartial le ti, i be tooɲaa le fo la, i be neutral la le. I te laa la moo kaŋ. Miŋ mu kibaaroo ti, i be wo le fintindi la. Ala le foloo ye wo moyi janniŋ. So basically, Pa Modou is not UDP. No, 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 no. N lafita le jee le fo la i ye. Because niŋ n taata UDP bii, n na ŋaniyoo bee keta UDP ye against other political party. Foloo foloo, ŋa contract o miŋ signé n niŋ Ala teema, ŋa wo tiɲaa le. Muŋ ne be n silandi la ite la, ŋa n niŋ Ala la contract o tiɲaa? Bari komiŋ bii Gambia jaŋ, niŋ i ye tooɲaa fo, i la tooɲaa fo niŋ muŋ ne ka beŋ, a niŋ UDP le ka beŋ. Bii Gambia jaŋ. Bii ŋa, for example, ŋa a juubee. I be miŋ na network o to jaŋ, Fatou Camara. Moolu ka a fanaŋ accuse le ko is anti-UDP. Doolu ka a accuse le ko a be Barrow le. Waati wo waati n ka a moyi le a niŋ UDP be ɲoo la, bari n ka naa n ka a moyi fanaŋ a niŋ NPP be ɲoo la. I ye a understand? So i ka a je ko jaŋ, miŋ bi jee doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu, we are very neutral. Anduŋ nte niŋ Ala teema nte ka diyaamu wo le la. Moolu ka feŋ wo feŋ fo nte maŋ wo danku. I ye a understand? So the last question to that, before we move to other burning issues of the country, like security la fannaa la, aniŋ election o bi naa kaŋ aniŋ kuu doolu. Wo le ɲiŋ ti ko, okay, moolu ko, n si Pa Modou ɲininkaa ɲiŋ na ko, Bari janniŋ i be bo la ɲiŋ question o kono, ŋa jee wrap up foloo. Okay, very good. I ye a loŋ bii, kunuŋ, moolu bee ka a fo le Pa Modou is anti Yaya Jammeh. Yes. Kaatu ko muŋ ne mu, i la kodoo, n na kodoo, ɲinnu la kodoo, n bee la kodoo, kabiriŋ Kartong fo Koina, ŋa rankeesoo caaboo dii atelu la, walla ɲaa ɲanta tara la looriŋ a kaŋ ne cake. Barrow naata. Bii n bee ɲaa be looriŋ ate le kaŋ. Hani a takita n be a fo la le. Bari moolu fanaŋ ti naa, moolu ŋa seemaayaa duwaa. Niŋ Ala maa Ala ye a ke, niŋ UDP fanaŋ naata, wo waatoo le moolu be a loŋ na ko Pa Modou te dulaa to. Kaatu bii, niŋ i ye a tara feŋo le mu, feŋo, n se miŋ soto noo Barrow yaa, n te wo soto noo la UDP. Rankeesi caaboo be Barrow le bulu, ate le ka motoolu dii. Walla niŋ wo le mu, bii niŋ n taata Barrow yaa, n ka a ye ko bii de, n lafita le, n naata le, n naata le ka naa i faasaa. I ye a understand? Tumandoo bi jee, niŋ a maŋ soŋ motoo la, walla hani a keta wuli 15 ti, a be wo dii la n na. Haa, wo mu tooɲaa ti. Bari niŋ n taata UDP, n ko n lafita ka ali faasaa. I ye a understand? Moo jelu le be UDP, minnu ye a loŋ ko Barrow se miŋ dii n na, moo jelu le bi jee miŋ be wo dii noo la n na? Because caaboo be Barrow le bulu. So, n ka miŋ tandi teŋ, question o moo jamaa ka ɲiŋ ɲininkaa le. Bon, nte niŋ Ala teema, I'm not UDP, I'm not Ousainou Darboe, I'm not with anybody. Moo wo moo loota ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu ŋa n na caaboo dii i la. Wallahi, billahi, tallahi. I maarii hani i takita, nte Pa Modou be a fo la le, because ŋa miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na caaboo le be i bulu, n diŋolu la caaboo le be i bulu, wolu diŋolu la caaboo le be i bulu, n baalu niŋ n faalu aniŋ n bariŋolu, wolu bee la caaboo le be i bulu. Yes, so, thank you so much. Wolu bee la caaboo be i bulu, but the last question in relation to that, n lafita i ɲininkaa wo la, then we move to other issues. Wo le ɲiŋ ti ko, moolu ko, we keep seeing Darboe appearing more in your platform than Halifa Sallah, Mama Kandeh and others. So is it because i ka invitation o ke i ye ne ka balaŋ baŋ, or you just love interviewing Darboe? Thank you very much. Wo fanaŋ kummaayaata, i ye a loŋ Mandinkoolu faŋo ye a baŋ ne. Suwo de, i ka jii miŋ dulaa dadaa i la, i ye a samba fo jee. Bari saayiŋ puru ka i miŋ, a tuta suwo faŋo le bulu. Hate Pa Modou or love Pa Modou, Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to. Bayiri ate le mu kun fayakunoo ti, niŋ a ye miŋ ke moo maŋ kuu noo wo to. Pa Modou la platform o, moo jamaa le ka a lamoyi. Pa Modou la radio, moo jamaa le ka a lamoyi. So, niŋ ite mu politicien o ti, i be ɲinindiroo la, wo dulaa to, i ɲanta jee ke la i la dulaa le ti. I ye a fahaamu ne? N tuloo be i la. Bari nte ka tara looriŋ ne santo. N ko ŋa Kaari invite le, bari hani bii a maŋ soŋ ka naa. Anduŋ nte te ke la noo ko journalist doolu, niŋ ŋa i invite i maŋ naa ŋa kuma jawoo fo i ma. Hani, miŋ be nte kaŋ, niŋ a naa n bundaa fele a be yeleleŋ ne. A tuta ite le bulu i ye naa, niŋ i lafita ka naa. Ousainou Darboe, niŋ ŋa a kumandi, a ka n na telefonoo taa le. Niŋ n ko a ye ko n lafita i interview la, Ousainou Darboe ka n na interview turn down de sometimes. Bari most of the time, a ka naa le. Bari a fo n ye platform jumaa le be jaŋ Ousainou buka taa daameŋ, niŋ i ye a invite. A be a fo la n te taa la jee. Yoo, niŋ i naata a jiibee n na platformoo, n be Angleterre le. Niŋ ŋa Barrow call kiliŋ, fula, saba, janniŋ naani jaŋo be riŋ na ka a tara a ye a ɲika. N si a fo a ye n lafita i interview la le, n si arrangementoo ke ŋa a interview. Anduŋ n ka n na kodoo le bondi. Jaŋ duŋ, Ousainou ka a la motoo le mala a ye naa radio to. M bee be Gambia jaŋ. Wo mu tooɲaa. Yoo, Barrow duŋ, n ka n na kodoo le bondi. Waatoo doolu n si creditoo saŋ 50 pound. Because I want Yaya Jammeh to go. Then wo waatoo n nene maŋ Barrow moo maa loŋ. N ka Barrow interview, a ka play on Fatu Network, a ka play all other network. Nte ka a interview miŋ na. N ka a interview niŋ Mandinka kaŋo la. Niŋ ŋa a interview fo n pareeta, n ka a fo a ye ko, ite kaŋolu bee moyi le. Ŋa i interview miŋ na Mandinka kaŋo la, i la jaabiroolu, nte te wolu fo noo la niŋ Fula kaŋo niŋ Sarakule kaŋo niŋ Suruwaa kaŋo la. Bari n lafita le i ye a summarize moolu ye. Luŋ doo a ko n ye, Pa Modou, bari ŋa a fo niŋ Mandinka kaŋo fo ka baŋ. N ko a ye hani. N ko a ye hadamadiŋo, kanoo ka soto a la kaŋo le bala. Hadamadiŋo niŋ i ye a la kaŋo fo a seneyaata, hani a ye i koŋ, a be koŋo kaaɲandi la le. Biriŋ Barrow keta mansa ti, i nene ye a interview? Biriŋ Barrow keta presidentoo ti, ŋa interview kiliŋ ke a la le, waatoo before the inauguration. Bari m bee ɲanta ɲiŋ understand na le, biriŋ a keta mansa ti, a be koleyaa la baake le because so many engagements. Pour ŋa a kumandi doroŋ, wo loo dulaa taa telefonoo cika. But I have to go through the protocol. Niŋ a tara nte ka Barrow interview nuŋ, waatoo a be mansayaa ɲinoo la. Because Barrow finta waatoo miŋ na, you know what was trending on diaspora. Minnu faŋo ye a loŋ ko i maŋ lafi Darboe la, i ka Gambiyankoo la naafikiyaa loŋ wo le to. I la naafikiyaa? I la naafikiyaa semboo warata jaŋ ne de. I ka a loŋ ɲaamiŋ. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi Darboe la, kabiriŋ Darboe fintita i ko a be tooɲinoo la. Kabiriŋ Barrow ye Darboe soro, UDP ye Barrow samba naŋ, wo moo kiliŋolu le ka wuri ka a fo, hee, moo si Darboe bondi ye Barrow samba naŋ. Which mean i ye Darboe samba fo sankuloo to, i ye Barrow jindi fo dinkoo kono. A be wo le ɲaama. Naafikiyaa semboo warata. Haa. Which, bii wo moo kiliŋolu, wolu le ka muruŋ, i ka kuma doolu fo Darboe ma over Barrow, i ye Barrow fanaŋ cikandi. So, ɲiŋ dulaalu mu hakilituu baa le ti. You understand? So, i be a je la ko, Barrow, n ka a interview le, anduŋ kuu jamaa le kabiriŋ a keta presidentoo ti, media le ka organize jaŋ ne ka taa Barrow yaa. Bari fele, nte ka Barrow interview a maŋ ke president ti. Moo maŋ a loŋ. Diaspora ko, moo si Barrow samba naŋ, i ye Darboe bondi jee. Barrow la too bee, a fo n ye, evidenceolu fintindi naŋ. Media kiliŋ fo n ye within the diaspora miŋ ye a interview. A te jee. N kiliŋ. Nte le ka a interview. Because muŋ ne ye a saabu ŋa a interview, a maŋ ke because of he's in the UDP. Bari nte ŋa a loŋ ne ko karte fayoo is a game of numbers. Number be Barrow le kooma. So this is why ŋa attention dii Barrow la, so that we can salvage the Gambia from brutality, miŋ ye a loŋ ko bii m be a moyi kaŋ at the TRRC. This is why ŋa ɲiŋ bee ke. You understand? Anduŋ komi ŋa a fo ɲaameŋ, n ka Barrow, n ka a seendi ɲiŋ kaŋolu bee kaŋ ne. Bari jaŋ, i ye a start waatoo miŋ na, network jamaa le taata ka taa Barrow interview. Nte, I applied. I never got a response. From them? From them. Mais wo m be miŋ blame la, m be n na sister blame la wo la, Ami Bojang. Bari n te Ami faŋo blame la. Bari Barrow, nte niŋ Sehu Umar. Bari a si ke noo kumakaŋo ka futa Barrow ma. No, Barrow, m bi naa miŋ fo la i fanaŋ, nte niŋ Sehu Umar le, nte niŋ Umar Fofana, i ye a loŋ nte, biriŋ n naata Gambia jaŋ, nte la Barrow je, nte waati waati, nte biriŋ n naata Gambia jaŋ, ŋa Barrow je siiɲaa naani ne, niŋ a siita, niŋ a kacaata. Bari niŋ nte bi taa Barrow yaa every day, any day, n niŋ n na manager ka taa ɲoo la le, Sheikh Umar Fofana. Bii faŋ a buloo le mutata, wo le ye n naati jaŋ. M buka a tu kooma. So, nte la duŋ foloo Barrow yaa, waatoo a be Fajara. Wo luŋ ne keta n na ɲoo je foloo ti. Niŋ Adama Barrow. Niŋ Adama Barrow. Wo luŋ ne keta n na ɲoo je foloo ti. Bari n dunta doroŋ a wulita, a ye bulu fula dii i la, a maŋ diyaamu nte daa, a diyaamuta Umar le niŋ miŋ naata ɲoo. Because ŋa Umar introduce, n ko a ye ko, ɲiŋ ne mu n na manager ti. You understand? So a ko Umar ye ko, he, ate doroŋ ne ka n interview noo journalistolu kono, ŋa diyaamu. Journalist kende baa. Ate Barrow le wo fo. Barrow le wo fo, Umar Fofana, nte faŋo bi jee, n jeleta. Fajara. So walla, niŋ moolu miŋ be Barrow daa la, i ye a miira ko Pa Modou is critical, niŋ a naata a be Barrow ɲininkaa la feŋ ne la, n maŋ lafi a ye a ɲininkaa miŋ na. Barrow faŋo si a serunteeroo le miira, a fo ko, n na wo journalistoo le miŋ ka n ɲininkaa nuŋ. I ka a bi jaŋ ne saayiŋ, haa. Sako Barrow knows everything about my project. Because ɲiŋ project o be miŋ to, you know, ŋa a fo a ye le ko nte be ɲiŋ ne to. Because biriŋ nte naata, Barrow ye nte ɲininkaa le, dookuwo be i bulu le baŋ, n ko a ye dookuwo be n bulu le. Because nte te, a ko fo dookuwo be n bulu le, n ko a ye haa, dookuwo be i bulu le. A ko muŋ dookuu, n ko a ye miŋ be keriŋ. A ko no, n be Gambia jaŋ ne, n ko a ye wo le mu. Radio station o, wo le be n bulu jaŋ. A tara le license. Because i ye a loŋ, miŋ fanaŋ bi jee. Bari fo a tara le license soto. Nte ŋa license soto, n be exile. Yaya Jammeh le ye license dii nte la as a bait, ka dooliŋo laa n ɲe ŋa seyi naŋ. Nte be exile, nte bota Gambia jaŋ 2008. Bari wo dooliŋo be muta de. Nte bota Gambia jaŋ, i ko moo ye duwaa, duwaa jaaboo la. Duwaa jaaboo le fisiyaata baafutuwo ti, aniŋ, bari duwaa jaaboo fanaŋ ka soto baafutuwo le kono. Wo le mu tooɲaa ti. You understand? Kacaa be duuriŋ de. Haa, so tooɲaa kesoo be tee kaŋ de, ali i lamoyi Gambia. Amadou Bojang ne bi jaŋ bii. Sankaraŋ kaŋ. So nte 2011 ne nte ŋa lansinoo soto. Because nte ka bo jaŋ 2009. Ŋa lansinoo apply. N taata. I went, n taata le as a visitor. Biriŋ n futata UK, n ko ŋa miŋ tu Gambia, niŋ moolu maŋ a loŋ, nte ŋa a loŋ ne. N sabatita, n continue de. Ŋa asylum o dundi. Bari wo asylum o kono, 2009 ŋa lansinoo dundi jaŋ. 2010, throughout 2009 i maŋ lansinoo dii n na. 2010 ŋa n na kayitoo soto. UK. UK. N siikuuta. I ye a loŋ ŋa wo siikuwo miŋ ke, n si a noo le ŋa n daa bondi kuwolu to, ŋa tara n na dookuwo la, komiŋ doolu ka miŋ ke. Ko doolu ka miŋ ke bii, niŋ tuloo moo si te i daa la, i ɲinata ko i bata. Bari nte ŋa a je ko, n naata jaŋ ne. Bari système miŋ ye n balandi ka muru, ŋa Umar Fofana tu wo système le kono. Umar Fofana, Sierra Leone. N na manager. Meŋ bi jaŋ. Miŋ bi jaŋ. N niŋ ate le bee be dookuwo la. UK jaŋ. Gambia jaŋ, janniŋ n ka taa. N ko ŋa journalist jamaalu tu kooma, n baadiŋolu be kooma. So walla niŋ n naata ŋa opportunity soto jaŋ, n si ke saajiyo ti ka tortor, bari n saajiyo la tortoroo maŋ ke jooteyaa ti. A taata sembe ɲinoo le. So n fanaŋ taata wo sembe ɲinoo le. So n focusta. N ko saayiŋ, n be duŋ na, n be media kuwo le continue la. And the fight against Yaya Jammeh startta le fo janniŋ luŋo miŋ na a be bo la jee. Haa. So, ŋa Pa Nderry Mbai approach. Fenkoo le be a bulu, newspaper le be a bulu. Naata dookuwo commence. N naata a fo a ye ko, why not ŋa radio ɲiŋ create? So, wo kono a naata radio create, nte taata jee, ɲiŋ miŋ be keriŋ, a datita Freedom Radio le. The name miŋ be keriŋ, ŋa a dati Freedom Radio le. Thank you so much. Bari Pa Modou, i be dulaa meŋ tu kaŋ kooma, jee be interesting. Wo le ɲiŋ ti komi a ka a tandi moolu la ko politician doolu, i ka i safee le, bari i buka haaɲi la baŋ ka naa i la network to baŋ. Doolu bi jee, doolu bi jee, wolu ye i la mind make le already. Already, n te taa jee. Haa, because i ye a loŋ, Dabo. Ŋa Dabo maa jaŋ ne. Bari a maŋ kamfaa ka a fo n te taa Pa Modou la dulaa to, because politikoo mu ɲoo yaayaa le ti, ɲoo neenee loŋ. Bari n te politicianolu fanaŋ tu de i faŋ bulu. N bee ŋa a loŋ ne ko Dabo was not the president, Adama Barrow is the president. Bari kabiriŋ i ye ambassador tomboŋ, Dabo was the foreign minister. Then. Then. Kombo muumee bee kono, i maŋ ambassade tomboŋ jee. So Dabo woto duŋ ɲoo to. Hani n batu, n kana yele. Kombo muumee bee kono. Niŋ i naata a jiibee Gambia, only the two Bs, wolu le gaɲeeta. Two Bs. The two Bs. Banjul niŋ? Banjul and Bansang. Ambassador tomboŋo ɲinta. Sako Banjul, a bee be Banjul. Nte le moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko n loota ŋa Dabo challenge. N ko, how come? N ko Dabo is the foreign minister. Why the two Bs, be gaɲee la, but my own B is not part of it. Brikama. Brikama. N ko anduŋ ɲinnu, niŋ miŋ jomoti jomotita, wo ka wuli le a ye taa Brikama, ko nte mu Brikama diŋo le ti, n be n na party lonji la Brikama le, i ye n na keebaalu neenee. I said so. Yes. Ŋa Darboe challenge so many times on my occasion, UDP ye muŋ ne ke, some of their people. I remember Suntu Touray. Suntu Touray le n call, a ko n ye ko. Barrow la Suntu. No, waatoo Darboe la Suntu loŋ. Bari saayiŋ Barrow la Suntu le. Fo a be Barrow le. A be faa la wo le to. No, bo Suntu te Barrow. Suntu be Barrow le. No. Suntu sawunta. No, i ye a loŋ. Yeah. Ɲiŋ bee be koyi la, a te mee la. Suntu te Barrow, Siaka te Barrow. Siaka Jah. Ɲinnu. Niŋ i ka diyaamu le, ɲinnu te Barrow de. Pa Modou, bari i ye kuma la maaje. Baa faata. Baa faata. Ate faŋo be Barrow le. Ate ye a loŋ. Ate faŋo be Barrow, ate meŋ ka diyaamu. Moo, i ye a loŋ a ka nte ɲininkaa miŋ. Ate faŋo be Barrow, i maŋ ate faŋo ɲininkaa fo ate be Barrow. Bakary, ite la moyi foloo, kuu le be jaŋ de. Ŋa i daani le, bii niŋ i ye a je m meeta dundi baake. Kuu baa le be fo. I ye a loŋ jaŋ, ah? Pa Modou Tendeng. Suntu le ye nte kumandi, a ko n ye ko, i ka miŋ fo teŋ, i ye i hakkiloo tu. A ko n ye ko Barrow le mu presidentoo ti. Darboe buka moo taa. A ko n ye a ye arrangementoo ke n niŋ Darboe teema. Ŋa Darboe interview ɲiŋ na. Ŋa Darboe ɲininkaa, n ko a ye muŋ ne ye a tinna the two Bs winta. I ye Darboe le ɲininkaa. Haa, n ko Darboe, haa, ŋa a fo ate le, n ko Darboe, ite le mu foreign minister ti. Ite le ka moolu taa. Niŋ ite maŋ ɲinnu taa, jumaa le ye i taa? N ko a ye wo maŋ kaaɲaŋ APRC la moo doo ye wo taa. Miŋ mu the former speaker ti. Bojang. Bojang ti. Moo doo be kurukuru kaŋ Qatar, ŋa wo fanaŋ fo a ye, ɲinnu bee mu APRC la moo ti. Darboe naata, a ye n jaabi miŋ ye a loŋ ko a ye n sata. I ye a loŋ journalist o, ntolu, we don't impose things. So ate ye i jaabi muŋ na? A ko n ye ko, ate maŋ ke presidentoo ti. Ate all what he did, wo le mu ka recommendation o ke to the president. I ye a understand? I ye a loŋ hani still, niŋ n be n na analysis ke la, anduŋ ŋa wo ke le, n ko a daa maŋ bo noo jee. Because ate le ye recommendation o ke to the president. I ye a understand? So I challenged Darboe and I stood for Kombo for that. So niŋ Darboe maŋ kamfaa noo wo la, jumaa, niŋ ite mu politician o ti, ite Mohamed, i ye taamaɲaa manee ke ŋa a fo. Wo maŋ ɲaŋ ne kamfaa la. Ite miŋ be keeriŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ite ɲanta naa la le, niŋ ŋa i kumandi. Doyi niŋ i la doyiyaa, i maŋ soŋ naa. No, Halifa niŋ Sidiya. Be, I'm on record. Ŋa Doyi la moo jamaa le kumandi. I ye a loŋ Doyi, you don't get to Khalifa directly. There are a lot of protocols you have to follow. Okay, in Doyi. Anduŋ ɲiŋ petty petty political party le. N niŋ Mai Fatty le ka duŋ moo, n niŋ Mai Fatty ka duŋ na ɲoo la. So Mai is a petty petty. Ma, no, m maŋ a fo Mai is a petty petty, kana wo dundi n daa kono. No, i ye a loŋ ko petty petty. No, n ko petty, n ka lafi miŋ fo la nuŋ, n ko petty petty party le bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu, niŋ i be i invite la faŋ, you follow more protocol than UDP. UDP ka cika doroŋ, i ye moo call doroŋ a ye a cika. You know, i ka Ousainou Darboe call doroŋ a ye a cika. Ate faŋo ye a fo i ye jumaa le mu. Because a buka a loŋ faŋ jumaa le be a call kaŋ. For example, because niŋ nte ŋa a call, a buka a fo n ye doroŋ Pa Modou. A ka a fo n ye le jumaa le mu. N si a fo a ye nte loŋ Pa Modou. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, n lafita ka i kumandi. I ye a understand? So, niŋ n naata platform o to juubee, ŋa Mai Fatty samba naŋ n na platform o to. Meŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ. Yes, ŋa wo juubee. BB Darboe naata n na platform o to. Ɲinnu bee maŋ tara UDP. So, walla miŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa n buloo tiliŋ la n ko i ye naa ŋa i invite na yaa. Niŋ i ko n ye n maŋ naa la. Nte te ke la ko journalist o doolu de. Niŋ i ye i invite, i maŋ naa, i ye kamfaa, i ye start ka i castigate. N ka a fo doroŋ ŋa kaari invite le. Anduŋ n ka loo n na platform o to fanaŋ ko, ŋa moo wo moo ye a loŋ ko, i mu ɲinindirilaa ti, i mu politician ti whatsoever. You have something. N ye i kumandi, n maŋ i kumandi, approach me. I ye a je le. Bari niŋ ŋa a fo i ye, Mama Kandeh, ŋa a la moolu approach le, MC Cham be n lamoyi kaŋ ne. You know how many times Mama Kandeh n be a invite la? Through MC Cham Junior. Waatoo doolu faŋ i ka taa le fo i ye waatoo dii n na, I fail. I ye a understand? And I cannot force them. No, you can't. Hey, wallahi billahi tallahi. Nte sawo niŋ diinoo. Hani Yaya Jammeh n be a samba la n na platform o to, ŋa naa a ɲininkaa, muŋ ne ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke? Because politician wo politician bi jaŋ, a bee n ka kuma moyi a bee la kuwo to le. So nte duŋ te ɲiniŋ fo la ɲininkaari te a la. Anduŋ nte ŋa a loŋ ne ko niŋ ŋa Halifa samba naŋ n na platform o to bii, a keta ɲaa wo ɲaa, moo jamaa le be a jiibee. Platformoo la barakoo, platformoo la duwaa, platformoo la safoo mu muŋ ne ti, wo le moolu ye a jiibee. So, niŋ ŋa Halifa samba jee, moo jamaa le be a jiibee la. Niŋ ŋa Mama Kandeh samba jee, moo jamaa le be a jiibee la. So, ask yourself, muŋ ne na Pa Modou buka ɲinnu invite? You understand? Kiliŋ te kono nene maŋ miŋ invite. Pa Modou, i ye a loŋ time fele a bi naa banka. Niŋ n ko i ko n be a respect la, but at least three important question be n daa. Meŋ i ye a loŋ ka a fo ko they are very important. So, ite, i ye keloo ke Barrow ye, Barrow siita. So, assign 4 years to 5 years, election o fele a ka naa sii. You as a journalist, as a Gambian, this is not about meŋ be keeriŋ, this is about Pa Modou Bojang. Would you say ko you regret campaigning for Adama Barrow? I never campaigned for Adama Barrow. You never campaigned for him? No, no, no. I never campaigned for, I campaigned against Yahya Jammeh. Yahya Jammeh. Then Adama Barrow won. Then Adama Barrow won. Then you were happy that your goal was achieved. Yeah, because miŋ ne keta, wo waatoo, i ye a loŋ wo waatoo, nte faŋ ka wo le fo, n ko. Hani Suuse wo. No, sorry, Suuse faŋ kummaayaata. Siise. I ye a loŋ you have Siise and Suuse. Hani Siise, niŋ i ye a londi jaŋ ɲiŋ cikinoolu ka minnu waafi, ɲiŋ chicken legsolu. Niŋ i ye wo faŋo londi jaŋ against Yahya Jammeh, I prefer wo ye gagner than Yahya Jammeh. Anduŋ wo le keta moolu la kumakaŋo ti. I prefer wo ye gagner than Yahya Jammeh. Than Yahya Jammeh. So now, Barrow now to 5 years. Barrow to 5 years. But n be meŋ na saayiŋ almost to 5 years a ye wo ke le. Because n ka naa 6 months le be ke la 5 years. Because election o ka naa. So, would you say ko Barrow ye feŋ achieve le a la mansayaa kono fo a maŋ feŋ achieve? Well, i ye a loŋ niŋ i ko a maŋ feŋ achieve. But the greater part ni. A la achievement niŋ a la maŋ meŋ achieve, lafita wo le la. I ye a loŋ, a depend le niŋ i ko, okay. Ŋa a loŋ ne where you coming. Yes, let's put it that way. Okay. Barrow maŋ feŋ, n be a fo la Barrow ye feŋ achieve le. A ye feŋ achieve le. Haa. A ye feŋ achieve le karoo doolu la, karoo doolu la a maŋ feŋ achieve. Wo le mu samples. Because niŋ i naata a jiibee, for example, a la personal development, a lot of achievement ne soto wo to. Personal. Personal development. Like? Komi n bee ŋa a loŋ ne before Barrow becoming a president, mansonoo miŋ be Mankamang Kunda, a te wo loo noo la. Barrow was bragging on American Infiniti. Bari bii American Infiniti be moo jelu le bulu, American Infiniti moo buka brag wo la. So walla, presidentyaa ye miŋ ke, a la personal development samba naŋ ne. So a ye koridaa loo Mankamang Kunda. A ye koridaa loo Mankamang Kunda le. Wo le mu a la achievement. Wo mu a la greatest achievement ne ti. You understand? And the same time, a ye a faŋo develop le because bii, Barrow diŋolu, i le, they are not here. You understand? Maybe niŋ a maŋ ke president ti, a te wolu doolu bee ke noo la. You understand? So, niŋ i ko personal development, yes. Saayiŋ ŋa naa naŋ national development. Niŋ i naata a jiibee national development bii. Okay. N si a fo a ye achievement o ke le. Bari a achievement o is not, n buka a notice. Because a achievement o ke bari n buka a kalamuta. N buka a je. N buka a seera, n buka a kalamuta. How? Wallahi, n ka diyaamu niŋ Ala le teema. Yes. Anduŋ, n lafita moolu ye n lamoyi hakkiloo la. I'm not anti-Barrow. Barrow is an individual. Barrow mu moo kiliŋ ne ti Gambia kono. Anduŋ a si ke noo kotoo doroŋ ne ti. You understand? So wo kono, anduŋ, mansayaa be a bulu bii, makaamoo be a bulu. N be a respect la, n be a horoma la wo kaŋ. Kendeke faŋo de. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ dantulaa soto. Bari niŋ i naata a jiibee, a fo n ye ko jaŋ. Niŋ n ko Barrow maŋ feŋ achieve, foloo foloo kuwo bee be nakiriŋ muŋ ne bala? Wo le mu security ti. Moolu bee be lamoyi kaŋ ne. Wo le mu security ti. I ye a je n be siiriŋ jaŋ daamiŋ. Bii ite maŋ a loŋ i taata moori jumaa le, i ye a fo nte naata naŋ jaŋ. Kaatu i ye n dundi koloo koloolu miŋ faŋ kono, nte faŋ maŋ a loŋ Gambia jaŋ m be muntoo maafaŋ ne foloo. Kaatu n dunta niŋ koloolu miŋ na fo janniŋ n be futa. Kabiriŋ ka de invite. N buka haaɲi suutoo. Because of lack of security. Bii, tooɲaa loŋ, a ye a saabu pisaaloo keta. Pisaaloo keta ɲaadii le? Bii ŋa a moyi buŋ jeŋ ka a fo moo doolu faŋ pisaalita fo i ka a fo hani salibaloolu le fisiyaata sallaa ti. I ye maŋ a je ntolu fanaŋ pisaalita Yaya Jammeh. TRRC n be a moyi kaŋ ne miŋ be ke kaŋ jee. N bee be nuŋ silariŋ ne, n na job security and everything. Wo ye a saabu n bee laata ɲoo kaŋ ka Yaya Jammeh bondi. Bari wo waatoo n maŋ tara silariŋ ko n bukari moo fureelu tomboŋ na siloo kaŋ. Biti nte ka naa naŋ teŋ. Kunuŋ ŋa a moyi, ɲiŋ luŋolu bee, niŋ i ye i lamoyi doroŋ i si a fo i ye moo le faa. Ŋa a moyi i ye moo faa Mandinariŋ. Ŋa a moyi i ye moo faa dulaa doo to. Kunuŋ ŋa a moyi i ye moo faa Westfield. As I'm talking to you now, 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 moo fele saayiŋ saayiŋ i ye a samba Brikama Health Center, miŋ ye a loŋ ko i ye a fure ye tara laariŋ siloo kaŋ. So, niŋ i ye feŋ wo feŋ achieve, bii niŋ nte taata Tubaabuduu, ŋa achievementoo ke, n naata ŋa bumbaalu loo, ŋa n na koridaa loo. Bari niŋ bankoo te security kaŋ, walla nte la wo achievementoo is meaningless. Because bandiyolu si naa noo le i ye boyi n kaŋ, i ye wo kuwolu ke, minnu ye a loŋ ko wolu mu wo is greatest part. Yeah, bari i ko fanaŋ ko, a ye achievementoo ke le because a ye medialu bula le, they have their freedom. A maŋ duŋ moo niŋ company teema, he is not dictating who to sponsor companies. Well, wo te keda, wo mu ntolu faŋo le ti, because i ye a loŋ miŋ keta. So would you say ko anything good, wo mu ate le ti, anything bad is him? No, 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 a maŋ ke anything good, anything bad. I ye a loŋ, ɲiŋ kuwo ɲiŋ be ɲaamiŋ. I ye a loŋ mansakundaa, n ka moo doolu faamu i ka a fo developmentoo niŋ ɲiŋ ne ka taa ɲoo la. Banku wo banku niŋ a be develop la, fo i ye a loŋ i buka moolu landi wo la. Ite, Angleterre, i te a moyi la crime rate le siyaata Angleterre ka tambi jaŋ. Bari i te a moyi la i give up, fo i ka a fo ko haa, duniyaa bee be teŋ ne. Because muŋ ne keta, ŋa a loŋ ne Ala doroŋ ne ka tara noo dulaa bee to. Bari ɲiŋ n na setupolu aniŋ Ala ye hakkiloo miŋ dii n na, n na polisoolu be dulaa bee le to. I ye a understand? So kuwo bee le be keeriŋ. So i be a je la wo siifaalu nte ka miŋ yitandi la wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, a te ke la ko ɲiŋ doŋ jawuyaata le, ɲiŋ doŋ beteyaata. I ye a understand? Bari miŋ ye a loŋ ko bii wo le mu mansakundaa la responsibility. For example, i ko ɲanta law enforcement officersolu ka i horoma, ŋa i buuɲaa. Wo mu tooɲaa le ti. Because niŋ i ye a je bii nte niŋ ite be siiriŋ jaŋ, moolu le be jee minnu ye a loŋ ko i be kata kaŋ. Bari law enforcement o fanaŋ ɲanta n na human right aniŋ n na dignity, i ɲanta wo horoma la, i ye a buuɲaa. Muŋ ne keta? I ko prevent crime before it occurs. Kana i batu fo crime o ye ke, i ye wuli ko i ka taa jee le. It's too late. Yes. Moo tarata jee le miŋ ye a loŋ ko, n be a fo la jaŋ koteŋ, Sekou Barrow is a executive member of the National People's Party. A ye n tara siiriŋ kafoo kono, miŋ ye a loŋ ko I have over seven witnesses. A naata a ye n tara looriŋ doroŋ a ko n ye journalist keebaa neŋ naa, ŋa n laa jeloo la. N ko a ye ite mu jumaa ti? A ko n ye n too, nte ŋa a miira a be tuluŋo la. A ke n ye sonka muluŋo ti, fo a ko n ye niŋ i maŋ i hakkiloo tu nte le be i faa la. Sekou Barrow le. Sekou Barrow, n taata, listen. Sekou Barrow breakoo te a la. Hani n batu, i ye a loŋ, hani a tara break te a la. Bari responsibility be a bulu le. A la brain be beteyaariŋ ne. A threat is a threat. Hani a tara a be feeyaa la. Niŋ nte taata police station, policeolu ɲanta act la le because wo mu threat to violence. Bari niŋ policeolu faŋ ka a fo n ye ko, ŋa a call le, n buka a soto noo. Bari ŋa a call le, a ko i ye a kii le, H le ye a kii. A kii muntoo le fo, niŋ H ye i kii fo ite you are above the crime. So ɲinnu bee mu kuu le ti, wo le ye a tinna n ka miŋ fo i ye, achievement o ntolu. Bii, niŋ hakalankoolu be diyaamoo la. This is not against Barrow, but let's say what is real. Auditors reportolu fintita le. Muŋ ne keta wolu noo to? Commission jelu le loota jaŋ? Muŋ ne keta wolu noo to? Saayiŋ moolu faŋo ye a jiibee ko, i maŋ Barrow muta feŋ ti. N be wo fo la, ŋa a loŋ presidentwo be n lamoyi la le. Bari moolu maŋ Barrow muta feŋ ti koteŋ. Yaya Jammeh si a fo jaŋ simentoo, i ye a loŋ mansayaa mu kaŋo le ti. Bari a maŋ ke ko i be moolu busa la le, i be siloo le walaŋ na moolu ye i horoma a kaŋ. I ko simentoo mu 305 dollars le ti. Bii simentoo mu jelu le ti? Fiirilaalu, i ka a munta mansakundaa te keeriŋ jaŋ. I ye a understand? So, niŋ i naata a jiibee ŋa muŋ ne achieve, feŋolu, bii maanoo. So media freedom, is that not an achievement? Media freedom is an achievement, bari ntolu le ŋa wo kele. A jiibee bii, feŋ wo feŋ keta media le ka wuuru. Anduŋ Barrow. But don't you think he has the power to suppress the media? No, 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 he doesn't have that power. Because niŋ i ye wo ke, miŋ ye wo doŋ bondi, miŋ ye wo doŋ tookuyaa, miŋ ye wo doŋ darajoo tiɲaa, wo le be ke la ite fanaŋ na. Because automatically you become a dictator. You understand? So you wouldn't say thank you to Barrow for that? No, no, no. We say thank, well, n si a fo noo le, ate le mu ɲaatonkoo ti. We must give him that credit. Yes. Bari media niŋ bankoo moolu ye wo dookuwo le. Because, komi ŋa a fo ɲaameŋ. Doolu ko a be bridge loo la. Biriijoo. Well, biriijoolu beteyaata le. Because biriijoolu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko i ka cokiɲoo loo le saabu. Yoo, bari nte ŋa a miira, niŋ nte le ka Barrow advise, tooɲaa loŋ birijoo beteyaata le. Bari niŋ ŋa biriji kiliŋ try ŋa a loo, n be a try la le fanaŋ ka lopitaani kiliŋ taa ka a equip Gambiyankoolu niŋ saasaata n si taa noo daameŋ. Bii a jiibee, lopitaanoolu jiibee bii. N ka taa noo lopitaani jumaa le? Nte kundiŋo, i ka a munta n na rajoo mu clinical ti. Tiloo to hadamadiŋo miŋ doroŋ doroŋ ka n call, n siŋo le ka n dimi, n na medical certificate o fele, Gambia ko i te n jaara noo la. N konoo le ka n dimi, Gambia ko i te n jaara noo la. N kuŋo le ka n dimi, Gambia ko i te n jaara noo la. Gambia ka muŋ ne jaara? Ɲiŋ moo bee, i si ɲaa je le, m maŋ ite faŋo je. Polisoo miŋ be active duty, a ye kuuraŋ wo duty kono, anduŋ i ka polisoolu deduct le for welfare fund. Polisoo bi jee miŋ ye a loŋ ko motoo ye a taki in active service. Bari ŋa ite faŋo je lopitaani, i taata wo polisoo, i ka taa moolu daanaa ye. Fo wolu doolu ɲanta ke la le baŋ? So these are some of the things minnu ye a loŋ ko ɲiŋ is not about politics. Ɲiŋ mu nte niŋ ite la survival o ti. Ɲiŋ mu nte niŋ i diŋolu la survival o ti. Bankoolu bi taa kaŋ ne. Muŋ ne ye a saabu ntolu be looriŋ noo to, a tara bankoolu bi taa kaŋ, Mohammed? Look at the inequality in wages. Député ka ticca 13 joo. Minister ka député luulu joo. President ka minister 10 joo. Wolu la gap jiibee, niŋ presidentŋo ye minister 10 joo, presidentŋo be ticca jelu le joo la? Ticca 400. So fo ntolu te sii la ŋa miira, ŋa a je ko, saayiŋ waatoo siita le ko Gambiyankoolu i tara i la bankoo kaŋ. N ka ɲiŋ Baku ye miŋ bee fo teŋ ko moolu ka i la dookuwolu fili jee ka taa. I be i la dookuwolu fili la jee le i ye taa, Muhammad. Kaatu ko muŋ ne mu, i ɲanta miŋ foloo foloo jiibee la. I ye joo soto jaŋ, misaali fee, i be dookuwo la jaŋ. Muhammad Boɲoo, musu saba be i bulu. Ko musu saba. Siifaa mo Gambia. Ite siifaa le batandi jaŋ. So i bee te, i ye joo 2500. 500. The highest salary. Yes, sir. Bii, i ka jamaa baa je be ɲiŋ moto fiŋolu kono. Wallahi, billahi, tallahi. Gambia ɲoŋ banku koroporiŋo faŋo nene maŋ a je. Gambia ɲoŋ banku koroporiŋo nene maŋ a je, Pa Modou Bojang. 2500 i ka i joo wo la, within 3 years, i ye miliyoŋ 6 buŋo loo, i ye wo kodoo bondi muntoo le? It's a question to ask. Muŋ ne ye a tinna ntolu, ŋa moolu miŋ ke ɲaatonkoolu ti, muŋ ne ye a tinna n te ke la korosirilaalu ti, muŋ ne ye a tinna ŋa ɲoo tu, hey, Europe maŋ tara wo ɲaama de. Europe niŋ kodi bootoo naata banki, i te wo dundi la wo ɲaama de. I be i ɲininkaa la ɲiŋ kodoo, i ye ɲiŋ bondi muntoo le? Bari jaŋ i ka moo je le, ŋa bundoo je, i ye a fintindi social media, I don't know how authenticated it is. I ko presidentŋo la tabirilaa la buŋo le wo ti. Ŋa bundoo je, ŋa bundoolu je. N ko, auditor reportoo ye kumoo baŋ ne. I ye kumoo baŋ ne. Mansakundaa ka bo finance ministry, ka taa ministry kotoŋolu minnu ye a loŋ ko auditors reportoo ye i maa. Waatoo siita le i finti naŋ i naa i ye Gambiyankoolu apologize. And if the need be, let them resign. Niŋ ŋa a fo i ye bii, niŋ ŋa a fo i ye, niŋ ite ko changes sotota le, niŋ nte ŋa wo fo jaŋ ko tooɲaa loŋ Barrow ye feŋ jamaa le achieve, changes sotota le, i ye a loŋ jumaa le foloo be kumboo la? Militaireolu. Wolu le foloo be kumboo la. Taa bii kampoolu kono. Sunteyoo niŋ a ye i tara kampoo kono, kumboo le ka i muta. Military camp. Military kampoo kono, kabiriŋ Fajara Barracks, Yundum Barracks, Farafenni Barracks. Niŋ suntee waatoo siita, militaireolu bi jee. Kafuŋ kafuŋo le ka ke puru tii ye miŋ noo. Itelu lafita tii siifaa miŋ na. State House, 6 o'clock. Nte maŋ tara sabatiriŋ Banjul de. But State House, 6 o'clock. Taa loo Albert Market. Walla i loo lopitaanoo maafaŋo. I be militaireolu doroŋ ne je la, i be siloolu kuntu la, i ka taa muŋ ne la, nono saŋo. Nono, i ka siimaŋ nono la de from their pocket. N ka kuma le fo i ye. State House la soojaroolu. State House la soojaroolu. I ka siimaŋ nono la. Nono. Most of them. N be miŋ na, itelu faŋ, because according to them, domoroolu miŋ ka dii i la, they don't like it. So i ka miŋ ke, i faŋolu la kodoo ka taa nono saŋo la. Anduŋ i ye a loŋ saayiŋ muŋ ne be keriŋ. Anduŋ nte ŋa a miira ko, the PR team of the government. I ye a loŋ, n ka a moyi faŋ i ka a fo fake news olu siyaata le haa. I ye a loŋ ɲiŋ Tobaski bee mu wo le ti. Ŋa polisoolu la keebaa doolu je, police advisors olu niŋ moo doolu, you know, or moo doolu minnu ye a loŋ, m maŋ a loŋ for some reason, try to promote, you know, anti-crime and other police entities, i be kata kuwolu miŋ na, ko itelu dammaa te a ke noo la, bari m bee le be denna ɲoo kaŋ ka wo kuwo ke. You understand? So what is important in there, Mohammed? Poliisoolu, i ɲanta le PR team of both the police and the government ye dookuwo ke. Europe PR team o buka sii. They are ahead of the news. Ntolu la mansakundaa jiibee, niŋ miŋ maŋ leak, Sankare buka wo announce. Dubai trip o, i ye a fo jumaa le? Muŋ na m maŋ a welewele jee, a maŋ baayi. A baayita, advance team o taata fo ka baŋ. Wo advance team o miŋ taata, i taata muŋ ne la? I naata muruŋ naŋ, per diemoolu miŋ diita i la. Muŋ ne na mansakundaa maŋ a explain ntolu ye? So mansakundaa maŋ ntolu horoma, i maŋ buuɲaa. Mansakundaa maŋ ntelu horoma, i maŋ buuɲaa. Pa Modou Bojang, we wish this kacaa ye tenteŋ kaatu a be diyaariŋ nte faŋo ye baake le. Anduŋ n si dulaa jamaa fanaŋ kacaa, bari time o ɲanta ŋa a buuɲaa because ŋa time le fo i ye. N faŋo lafita futa la yaa juuna. N lafita ŋa time doo le fo i ye because i ye a loŋ Bojang kundankoolu buka haaɲi. Hani i ye a moyi ko ɲankumoo ko pawdoro. Bii Ala ye soŋ ɲiŋ ne to kacaalu to. Mee diyaa n ye ŋa taa for 2 hours, ko moo doolu ka keep ɲaameŋ 3, 4 hours to keep him, but no. Tooɲaa kesoo meŋ ti, niŋ ŋa time meŋ fo moo ye, n ka lafi ka a maintain. It's important. A diyaata daameŋ a ka kuntu wo le to. But next time we wish to have Pa Modou again, you know, in Tooɲaa Kesoo, and then we thank him so much for coming. N na dookuwo mu diyaamoo le ti. Bari m buka waca waca fanaŋ. N ka kacaa le. Ɲiŋ kamma la moolu si taa soto jee. Yoo, bari m be moolu fanaŋ bee tentu la, m be i jayi la. Bari n si ɲoo hakkiloo bulandi fanaŋ. Ko m be karte fayi saŋo le kono. Tubaabudu karte fayoo ka ke jusulaa le kono de, because i ka a loŋ ne ko falindiroo be ke la le. Niŋ n ko falindiroo be ke la, siiɲaa fula loŋ. Peresidaŋo ye faliŋ, walla sistemoo ye faliŋ. Kaatu peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko a be jee, niŋ a maŋ faliŋ noo, ɲiŋ election doo ka a saabu le a ye faliŋ. Kaatu niŋ wo nteŋ, a ka a loŋ ne a te doo survive la. Yoo, bari ntolu la Afrika niŋ electiono bi naa, a silaɲaa le ka wara. Because a silaɲaa ka wara muŋ ne la, kuma jawolu ka siyaa, moo koteŋolu ka lafi ka kuu doolu dundi jee. Comme right now, niŋ i naata a jiibee bii, na State House, i ye a loŋ soojaroolu le bi jee. Miŋ mu Gambia soojaroolu ti aniŋ Senegal soojaroolu. Yoo, bari saayiŋ soojari jamaa be wolu faŋ kono, i ye i withdraw le, ka i murundi back to barracks. So poliisoolu, paramilitaireolu, i ye wolu le taa ka i dundi soojaroolu kono. Bari saayiŋ miŋ naata ɲininkaaroo warandi, wo lemu ɲiŋ ti ko, muŋ na i na biriŋ i ye wo poliisoolu dundi paramilitaireolu kono, i buka police uniformo duŋ, fo i ka military uniformo duŋ? So niŋ i naata wolu fanaŋ jiibee, wolu faŋo dam ko sulu saajimaa be, sulu saajimaa le be keriŋ. So niŋ i naata wolu fanaŋ jiibee, State House jee, a sonkoo warata, because there is no reform. Miŋ ka ke wo lemu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ doŋ poliisoolu ti ate la rankoo, niŋ a ko a be soojaroo command na, soojaroo ka a fo a ye ko ite te nte command noo la, ite mu civilianoo ti. So wo ɲoo saboo le ka tara i dammaa teŋ. So n si n hakkiloo tu wo to. So m be moolu daani la fanaŋ, niŋ a naata registration kuwo la, ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti. Banku jamaa le ka karte fayoo ke Gambia jaŋ. Gambianoolu i buka a je kate ka i daa bula i la karte fayoolu to. Anduŋ bankoolu minnu ye a loŋ ko i siyaata jaŋ, wolu lemu Senegal, Guinée, Mali, Guinée Bissau. Ɲinnu lemu bankoolu ti minnu be m bala. So, wala m be a fo la i ko Gambia ye a bee le dii i la. Bari i ka miŋ faŋ ke noo Gambia, i buka wo ke noo yaa to. I maŋ a je businessoolu bee be itolu le bulu aniŋ kuu koteŋolu. Bari i si naa n na bankoolu kaŋ ŋa kuwo bee dii i la. Niŋ i taata fo i kamalita i muru i ye n faŋolu neŋ. Yoo, business laalu duŋ, priceolu miŋ diyaata i ka wo le dii n na. So, wala ŋa wo tu i ye ɲaa wo ɲaa, itolu fanaŋ si ntolu horoma, i ye i daa bondi n na karte fayoo to. This is a Gambian decision. So, Gambia diŋolu fanaŋ, sonka ti jee, kele ti jee, moo bee finti, i ye taa i ye i la karte ɲini. Niŋ karte fayi luŋo siita, moo bee ye taa i la karte fayi, niŋ i ye karte fayi, i ye muruŋ suwo kono. Bayiri Gambia, m be siisii la le, bari sonkoo nene te ke la Gambia. Mohammed, m be mansoo daani la fanaŋ. Ɲiŋ bankoo mu banku barakamaa le ti. Wolu jamaa le. Bakar, niŋ nte ŋa a miira kana saafi, ite ka a cuwo. Wolu jamaa le ɲokita jaŋ. Wo woliyolu horomoo to, moori buŋolu horomoo to, n na wuluulaalu horomoo to, ɲiŋ bankoo Alamaa tanka a la. Amiin. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye fitinoo ŋaniya ɲii ye, fo i la kuŋ kiliŋ nafaa loŋ baŋ, walla fo ite la miiroo to, i la filoo to, moo bee la nafaa loŋ. Bari niŋ a be ke la fitina kuwo ti, Ala wo Maarii, Ala ye wo bondi i hakkiloo kono. Bari poliisoolu fanaŋ si i daani, i be a kata kaŋ, n be i tentu la, n be i jayi la. Bari i si i buloo lafaa. N be mansakundaa fanaŋ daani la. Poliisoolu te i buloo lafaa noo la de, niŋ mansakundaa maŋ logistique dii i la. I ye motoolu dii i la, i ye kuu koteŋolu dii i la, miŋ mu i la dookuwo feŋolu ti. Bari poliisoolu fanaŋ ye i hakkiloo tu n na ɲantoolu to. A baraka baake, Muhammad. Ala baraka baake, a tooɲaa ke.